Mintanyamalo, mintanyamalo, keyiolo Enkai osina lino. Mintanyamalo, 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 keyiolo Enkai osina lino. Mintanyamalo, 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 keyiolo Enkai osina lino. Mintanyamalo, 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 keyiolo Enkai osina lino. Ekeyiolo ninye pookin nimarita silig ake. Ekeyiolo pookin nena niyieu iyie silig ake. Amu Enkai nemeeta. Olaing'urani le Nchipai TV, kaaliki oshiake ajoki ore pooki kata e Jumamosi enteipa nayaki nkaik orng'ur. Ore nkaik orng'ur naa erishata nikiyaki iyie iltung'anak lang oonyamal aa tiatua olosho lang le maa hasa iltamuoyia lelo ooyieu nepuo sipitalini peetum embaata peetum atushukunye aaku iltung'anak oishiutuo neeku iltung'anak aa oidim ataa iletipat tiatua emurua olosho naing'ua. Neeku kaomon naa mairiamari nabo o nabo aewuo taata ena olong enkang oltasat oji James Tiepukel te Suswa te Narok County atoning'o naa apa enyamali enye neeku kaomon mairiamari nabo o nabo pee kijing ele marei aning ajo kakwa baa nena arashu kebaa engoloto naimayie ilo tasat naomon ake irmaasai pee tenining ena atini kaomon ake entoriyie enkaina ino tareto ilo marei netum olosho lang ashomo dukuya. Aewuo taata enkang nabo tene te Suswa oltasat oji James Ole Parkire atii taata ena ang pee kitum airoro nikiimaki imbaa naara are uni pee kitum aatoning enkatini enye nikining enyamali naimayie pee kitum aataret. Neeku kaitoomon naa pee kitum airiamari nabo o nabo tayiolo ajo enkitesheni namba nabo tormaasai ena e Enchipai TV mairiamari tenebo kindim ake airorie eimu enkoitoi oloing'ang'e aa Facebook Instagram arashu Twitter te Enchipai TV nikindim sii anoto arashu aigeroki orkilikuai arashu atooshoki esimu tormosori naapishana nabo ile ile naudo ile naudo ile naudo mairiamari naa tenebo kayieu natum naa atoliki ele tasat oji James Ole Parkire peetum aeu airoroki iyiook neliki iyiook ajo kang'ae ninye naa kaanyo duo taata pikitii ena ang. Papa karibu, karibu oleng. Ashe oleng. Toliki iyiook ajo ira ng'ae. Atejo sinanu ashe oleng, ore tenanu naa kaaji James Tiapukel Ole Parkire naa ore atii naa ore manyisho ai naa enewueji Suswa ene nikitii tenakata aa enkang ai enkang ai. Amaa itejo nai keji ena nkae arna kimasai? Kaji Tiapukel Ole Parkire. Tiapukel Ole Parkire. Amaa Ole Parkire kolia ela aji? Ore nanu Tiapukel Ole Parkire naa kara olorkitoip aa Rang'rang iltung'anak le Murate Kedianye naa nikira sii torgilata lormolelian. Ele lormolelian. Ashe taa oleng. Amaa kipuoito dukuya aikunaki nejia, kaomon ake toliki naa iyiook ajo ore eton itu kilimu ilimu ajo kaa nyamali nikinoto, kankera aja iyata, kantomonok aja iyata, tenaa kesidai teneyiolou irmaasai pee kiyiolou ake aikunaki nejia. Ore tormarei kaata nkera imiet o kakuyia nabo naa enaai amu enkang ai etii Ashe. naata entomononi naa keji Mary Ashe. Tiapukel eno le Parkire Ashe. naa entito ore naa entito le Kiloku. Ashe oleng. Hayia naa amu kingira apuo dukuya, kayieu taa nikinosaki enkatini ajo kang'as atoliki irmaasai ajo kai nikimbung'ita amu atoning'oyie enkatini ino naning enyamali niimayie naa ina paatogiruo kulo kum pookin nalotu mpaka ena ang taata iyie ajo pee alotu alotu abaiki natum ainining'o natum ayiolou ajo kanyoo ina niimarita toliki siiyie iyiok ajo kaa nyamali inoto arashu kai ining'ito kai nikimbung'ita. Ore enyamali nanoto naa enosesen naa ore tosesen naa tembata naa olairakuji naa ninye etii shida naa te muda taa nalakua kake aiteru noo 2013 naa aiterua ayiolou ajo olairakuji nalotie ake nanu mpaka meu naa enkata natodua ajo aewuo aidimu. Neeku itoliki iyiok ajo Iyata shida olairakuj obo, obo anaa pokira are? Pokira are. Ilairakuj pokira are. Eh, obo apa atang'asa ayiolou Obo apa- kake aewuo Eh. paalo sipitali ayiolou ajo keeta pokira are shida kake obo omuoi. Matushukoro siyie siadi, toliki iyiook ajo kanu apa arashu kaa kata apa intera aning naa kai apa inkuna piitayiolo ajo ekiya olairakuji enkata edukuya, kai apa kinkunakine? Ore paiteru ayiolou naa kemusana naa katotona mpaka neeku kaning ake ajo kaa kaarem ake olairakuji kaarem ake kadol ake ajo ina kishiata olairakuji kadol ake ajo kaarem eluboto kaarem ake neikonji ijo keikandiro mpaka najoki olalashe lai kaijo dii kaning'ito ake ajo ore olairakuji lai ina kishiata maning'ito aa sidai kake maame kaarem ake entoki naijo osindano neitoki ashuko. Kake ore nkatitin nayieu naning naa tenalo. Tenalo naa inakata ake aning amu tenaton maning. Tenairura maning kake ore ake paalo naidiscover sii amu ore apa nanu naa kalo eneedo. Ore ninye history ai naa kakwet apa cross country nakwet sii marathon. Naton ometaa mekure ore elototo oonkejek naa kaishinda. Ore tenalo mpaka idia shumata namanya iyiook naa 23 kilometer naa esaa nabo ake apa alo onusu kake eshomo mekure taata alo pii. Neeku ina pee ayiolou ajo neton ake naa kaning'ito ake ajo enkishiata olairakuj aning ajo keikoji aikasana naarem osindano naarem osindano naa obo. Obo apa intera aning. Obo apa aiterua aning. Amaa pee itum ena nyamali kaa baata edukuya apa intera atum arashu kakwa sipitali kaa sipitali apa intera alo naa kai apa inkunakaki embaata? Ore paiteru ayiolou paiteru aaku kaning'ito too saai naataana nalo sipitali 2013 naji Lakeview Naivasha. South Lakes Naivasha. Nalo najoki oldakitari mpimoki. Najoki enewueji aning'ito. Neitumia delta sounds paa kaosh ina pisha aitumia naing'or ake naajoki ore olairakuji le kedianye naa ijo ketiu anaa ore oloshi polotai etiu anaa keeta entoki naiblocka. Naiblocka. Neeku meekure eikaja naajoki apa ninye naishunye aigeroki irkeek naajoki tooko enkare oleng. Naton aa ilo obo ayiolo, naton aa ilo obo ayiolo mpaka ele ari ng'ole. Ah, niaku inapa sipitali e kwanza nihomo oo pikibakini nitum enkikashata apa inakata? Kelo dii ake muda amu ore paaton nemaning pii ata tenakata. Kake niasisho. Kake tenaasisho naa kaning naa kaidikidik arem arem neton sii ore paa arem naar enkima naa kayieu ake naton. Neeku telde ari apa itayiolo ajo ilairakuj pokira are likiya. Ore telde ari naning ake ajo egira aponari enchalan amu mekure eidimari ashomo pii. Ore tenakata kutoka enkang ai tene mpaka towns naa kilomita nabo neton ometaa tenalo nayiolou ajo mayieu nairiamari oltung'ani mpaka paalo pole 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 pole. amu tenairiamari oltung'ani likinosaa ilomon aisarisar naa kalak aning baadaye nyoo mpaka ore paabaya suwa nang'as aton Ning'as aton. nang'as aton naton naa ore paata elde ari ng'ole nadumunye alo Narok nalo sipitali naji Prime Care natii Narok town nalo nainosaki oldakitari nainosaki oldakitari kitok olopeny neasisho sii sipitali e district ore painosaki neing'asie kusema kweli eing'asie ninye ore peelotu nejoki nang'asi naipimi naipim apa amu atang'asa oshi alotu pressure neeku ore pressure kaata esukari naipim nena tokitin pookin aas naipim mpaka osarge naajoki meetae pressure iko sawa esukari siko sawa naing'uraa ilairakuj ore paipimi ilairakuj naipim ake ne ore peedol ore entoki e kwanza naikilikuana naajoki kainyoo dii piitayioloi ajo olairakuj likiya najoki amaa nindi amaa naaji tenaa kaaya elukunya Mayiolo emajo ajo emajo elukunya. naa nijia anyaaka ajoki amaa emayiolo ajo enewueji naaya amaa tenaa enkiyio naaya majoki ene nejo ore ilairakuj pokira are ekiya ore ole tatene naa ketii isoito tomon okuni Atua. Atua netii obo sapuk laa ninye oiblokta ena oshi naituku neipang'ie urine naituku urine neiblock metaa ina pee aning emion ninye oiblokta. Ore ole tatene naa ketii osapuk kake meya neeku mpaka ake pee kiasi kaisho irkeek lemion amu meetae olchani oji ololairakuji. Meetae. Kaisho irkeek lemion litum aok niok enkare sapuk. Mpaka kenya enkata Mpaka kenya nitum iropiyiani. na mpaka nitum iropiyiani. Kake maayieng nanu kaipotoki likae dakitari otii district newoshoki nelotu naa nelotu ninye aing'uraa nena pishai ning'uraa ake naajoki lasima peesi operation kwanza enchoto e kedianye neeku kai refer pee ilo empisha aduare oldakitari otii inewueji oldakitari otii inewueji Naisho contact nawoshoki lido nejo wou. Asi nayiolo naa inakata naa ajo ekiata pokira aare kake ore ele ketii ake osoit kake mikiya. Kake ore ele le tate le kedianye ekiya naa ilo mpaka peesi operation. Naa mpaka peedung'i neitaini ilo soit nepiki empira. Nemekure aitumia computerized amu keetae computer naitumia kake ore ele amu keya meitumia computer kake ore ole tatene mpaka aitumia nyoo Computer. computer apuo adany apik aimie empira eng'ony mpaka nelo adany. Neeku kairifaa empisha. Ore taa paajo kairifaa empisha nalotu ang nainosaki entomononi najoki miliki taa nkera miliki nkera ajo kapuoi aikaja ayieng. Naa tenikitoni naliki naipot olalashe lai liking'ar menye otii ninye idia otii enkang enye naipot olapita lai lole kiloku naing'oru engarri nikipuo pokira pookin peepuo apuo ainining'oki. Nikipuo ake nikibaya nikipuo atum oladuo dakitari le mpisha nikirorie nejo ore teene kegol neponu nenyanak naagira aipotu inakata 800 inakata 600. 600. Naa taa pikiponu aliki irmaasai ajoki kai etiu arashu kebaa impisai apa naayieuni kuanzia inakata o ina baata, king'as ang'obu enkikombe enkare peekitum atushukunye. Ashe oleng olaing'urani lai. Olaing'urani le Enchipai TV, karibu taa mairiamari nabo o nabo, tayiolo ajo nkaik orng'ur ena, iboitare nanu Daniel Ole Makau tiatua Enchipai TV terishata naijo ena, nikitii enkang ole Parkire taata tene te Suswa. Kigira aikilikwanishore nikining imbaa naimayie eimu naake esiai olairakuj naitanyamala terishata naado. Neeku mairiamari nabo o nabo teniyieu nikirorie indim anoto iyiook tesimu ormosori naapishana nabo ile ile naudo ile naudo ile naudo. Indim sii atusuja iyiook tenkoitoi e Facebook arashu enkoitoi oloing'ang'e anaa Instagram, Twitter naa ekitum ake airiamari tenebo. Papa kitabaitie naaji ewueji nitejo nikijokini etaa mpaka peepuoi aabak peekibaki ilairakuj pokira aare. Naa ing'asieyie ina toki oleng amu itejo ore olairakuj obo neeta isoitok 13. Ore ele le tatene neeta osoit obo kake sapuk. Toliki siyie iyiook ajo kaa baata apa kitiakitia ildakitarini pee kekipuoi aitaas. Ore inakata pee discover ildakitarini ajo kaata shida toolairakuj pokira aare nemaning'ito emion telde likae nang'as airut. Nang'as airut ore pairut kake agira ake aitagol entomononi ajoki eitu melia inkera ajo katii nejia. Ore naa paabaya Nairobi empisha nikiro ilo dakitari nikiro naajoki ntaa maipoto likae otii Aga Khan. Aga Khan. Neipot ilo otii Aga Khan. Ore pee kitoni airo ilo oji Aga Khan omeewuo nikiaku 5. Ore tenkiti saa neipoti likae oji Dr. Dede otii Kenyatta. Nikiponu neji kai naang'asi airorie. Neji ore naaji tenemeya ele airakuji le tatene enaata mikiyieng'. Kake etaa keya naa taata ibulooka ele soit sapuk ene ene oshi neimu nkulak ibulooka inewueji. Neeku mpaka peedung'i ine nikidung'i nepiki empira nitoni iwikii ile. Naa ore ele nilo aton iwikii ile amu mikindim amu ata enaa netiu enaa ore ele le tatene opiki empira aimie computer aimie eng'ony naa etiu ake sinye enaa operation nemidimayu nikias operation once tenkata nabo. Katitin are, operations are tenkata nabo kesipa. Kulingana na amuri yako. Ore nejo ore ele ore pee kindip nibikie ena pira iwikii ile. Nishukunye nishukunye maitaitu. Neeku ore inakata netiu enaa operation mpaka nikiarriyie nikintayu ina pira nikintoki aarip. Nikintoki aapuo ena ina nikipik ina computer aitumia computer aimie eng'ony mpaka nebaya olairakuji nelo adany ilo soit metaa pieces paa kepuku aipang'. Naa ore sinye ina naa operation amu mpaka nikiari pee kintaasi nyoo? Pee kintaasi ina. Naa ore sii ore nena pookin nikiro nikijo amaa naitaa nena nijojo ntae iropiyiani aja. Ore ele le mpisha nejo ninye kayieu 380. Nejo ore elde likae ore ele alau nanu aar apik duo ele shani laar peetum ataas operation neyieu ninye 220. Meetae irkeek. Neas osabu neponu 600. 600. Sipitali ake openy. Sipitali ake openy. Metii Ildakitarini ake. Metii irkeek, nemetii eramatata wenkirragata. Nejo nemetii irkeek, nemetii enkirragata, nemetii endaa. Ore nena naa kando. Naitoki ajoki likae obo sinye otorng'ur, ekipuo aing'uraki iyie sipitali e serkali ena na accept ena toki najo NHIF. Amu mikitii wueji nemikaja, nemeitambua. Naa ata ninye tenitambua, naa lasima pee ilaaki koon peyie ikaja, pee kintoki look to pitum nena ropiyiani te siadi. Asi ore inakata peejo nejia, nikidol siyiok anaa ropiyiani kumok kulingana amu maata natii esiai natii, nkishu ake aramatita, ontare, naturisho toonkatitin kutitik. Niyiolo dii ajo ore tenakata ena siai e climate change meekure entoki najo oltung'ani kaas paatum. Ore enkiremore enaa ele ele ari likitii meeta oltung'ani oitayu toki. Meeta. Pii. Metii. Tenkaraki nyoo? Metii. Enkolong. Climate change. Nejo taa nena ropiyiani neosh osabu nejo ore entoki naajoki ilo dakitari nejo Dr. Waithaka ore kaakikisha ajo ore ena siai pookin naa kelo mpaka 1.3. Amu ore nena oirrag nene wueji enkalong one week paa monitor. Neeku lasima payiolo ajo kebaa nyoo 1.3. 1.3. Ore pee egira nikisilig Enkai nikinkoji toltauja kake mee entoki nikintodolutua. Nikishukunye ang aaponu naa ainosaki nikiponu ang nikiponu ang'as atoni anaa ormarei ole Parkire nikitoni nikiro nikijo kaa nepuo naanya apa nanu nejo maidim arambe amu mayiolo enaas kake neponu ilchoreta aaponu irkumok nikijo ake pookin maipoto arambe maipoto arambe nedumunye ilalashera lainei aare nepuoi abaiki orbungei Keya aramat kaara taa olaputani lenye naa oltung'ani liang likiboita enkerai oduake nepuoi abaiki ilalashera lainei oora ong'uan nejo ninye maipoto nyoo eretoto maipoto eretoto nikiponu naa nikitoni nikijo naa maipoto eretoto nikimpanga naa nyoo ilo sotore olchoreta nikimpotu naa neeku nejia taa taasa tina siai Eh, pookin. so ore baada ina nias harambee dukuya Ore baada ina eh nikias harambee dukuya. Kake kiti Ninye apa naikash. Eh amu ore taata mme ilewa leitu eponu neme ilchoreta. Ketaa ore ina olong naa kajo nkarambeni uni. Eetae tene. Na tena area. Kesipa pii. Neeku tenijo dii adol etaa duo olchore oitipunye. Nikias ina harambee edukuya nikitum 370. 370. Nelotu orbungei nejo amaa naipot nanu nejo ore amu meeta entoki naitayioki maikuna aja manyaaki apik Enkai entariki nabo olapa lemiet. Olapa lemiet elde ari. Ee ele ari. Ele ari. Ee manyaaki apik entariki nabo paalotu nanu arikoo. Ore naisaidia apa tenapa naajo sii ena kalotu arikoo. Ore naa pee kidung ina olong nikintoki ake aitaarisha. Aitayarisha nyoo ina harambee entariki nabo. Ore ina olong entariki nabo, ore about mita mia tatu kuanzia enkang ai ketii ai ang naiturraitie nyoo olopeny enkang. Olopeny enkang. Neeku meekure eeta duo meekure eeta nyoo ore ina olong nikitum elfu sabini. Ake. Ake. Nikintushulaki o kuna ang neanyaki ebaya enapa siana. Nikipuo ake iyiook sipitali nikijo maape nikipuo sipitali kiata mia tano themanini nejo oldakitari ikuti ore naa atejo ikuti naa ekigira taadii siyiook aikilikuanisho nikinining'isho nitum ilewa likijoki imene shomo eneje shomo eneje nikipuo adung ina ore NHIF nikipuo aitobir nikitum ilewa lijo tooko dii irkeek ooje amu ekinkaja Ekiret, eh. Neetae kulo le kienyeji naitoki atumore likae sasa latashare tene oota apa ina shida oota ina kidney stone nautaki naajoki ore eninko shomo apa Lakeview tenaiposha duare oldakitari oji Dr. Maina nalo aduare naisho irkeek. Naa ore taadii ena rishata pookin kalo ake sipitali kila wiki amu atii apa ele le Narok noto shomo kila wiki mikinkaja mikimpimi nikimbelenyakini irkeek mikimpimi nikimbelenyakini irkeek naa ore kila elototo nkeek tomon oobo o mia nane Kila wiki. Kila wiki nalo wikii ong'uan naa kaloito ake asi ore sii nikintoki duo aing'oru inkoitoi pookin ore paalo abaiki Maina naisho irkeek naitoki ajoki shomo nkilikuana Olenkopiro ajo kalo shani apa eokito nalotu Olenkopiro aliki kulo keek lormaasai otii orkiloriti netii enkik empaus netii oldepe netii intona oluai netii intona oltepesi naa iwok enaa enkare niwokie shai nishiu apa ninye Olenkopiro etamayiana Enkai nepik enkirukoto nishiu. Naitoki adol likae barnoti ake tenaa Lewuaso kulo le Toris ninye oshi ormalimui naajoki sinye ore etaa kaloito operation naok eluai oltepesi naishiu apa etaa kaata enkolong. Ore sinye nanu paaponunui adung'oki ina olong naiteru aok lelo keek nalotu dii aok nalotu Ninkashu aok peno. naikashu pii nang'as aikashu naokuo naikashu naok naikashu. Ore enyamali natodua naa orkasi keiba naasisho Niba nilotu. keiba nabo naipang ninye akeyie ang'or inkishu teine tiaulo mpaka ake paaton enaa pairura naaku sawa kake nchoo ake painyiototo aloolo naitanyamal. Nakintanyamal. Amaa maikilikuanishore mpapa amaa amu itolimuo taa nkarambeni nitolimuo kampisai aja nai intumia iyie kuanzia apa pinteru mpaka tanakata? Duo nijo nijo nai aosh esabu amu kitiaka nai timira nkishu nimir intokitin akeyie Namir pookin. mpaka olchamba. Nimir mpaka olchamba tenkaraki olchamba tenkaraki ena moyian. Ee. Oh. Amaa mpaka tenakata indipa aitumia iropiyiani naabaa? Ore mpaka tenakata aidipa aitumia nkeek ip ile. Nkeek ip ile. Ee. Osaidi. Naa ee etii osaidi. Netii etii ilo shamba aata apa olchamba lainyang'ua natimira. Naa ata olalai ake liang' ake natimira. Ee. Natimira tenkaraki inkera e sukuul o ina moyian ai. Naa naata sii psychologically orkesi otii high court naa kaagira aisumbua oleng Oh. lolchamba. Neeku tenipudaki emoyian orkesi olchamba naa entoki nagol. Naa ore ninye iyiok kwanza irmaasai tendung'oto erashe kitejo apa mikinko enaa olomirta ilashumba. Kesipa pi. Naa ore orkesi naa entoki aiminie. Eh. Amaa naji enkolong amu iropiyiani ake apik ine ngumoto. Eh. Ore sinye sipitali Eh. naa nejia etiu. Naa nejia etiu. Endung'oto erashe. Eh, kesipa pi. Endung'oto erashe. Kesipa pi. Nena tokitin pokira te yiok toormaasai. Neeku aidipa aitumia karibu nena keek ip ile o saidi tenkaraki ore naa dii sinye nkera naa nanu aing'orita netii pooki sukuul. Eh. Naa Nemekure boarding indim ahomo aing'oru. Nemekure aidim aing'ura. Enaa apa. Naa ore apa nanu kara oltung'ani laa eitu aikata nanu amuoyu. Eh, ore osindano le kwanza lai naa 1985. Osindano lai le kwanza. Le dukuya. Le dukuya. Ata taata tenaa amu maning'unyore ina toki, kaishoritai irkeek oleng alang nyoo. Ntae taa maigila ang'obu enkare pee kitum ashukunye aigila aitoki aimaki siyie peno pee kining naa imbaa naagira apuo dukuya amu aing'asieyie ena bae oleng oleng oleng. Olaing'urani lai kigira naa apuo dukuya ainining naa ajo naa sinanu piilo alo ayiolou aa imbaa naanoto aa mpapa lang Ole Parkite tenewueji te Suswa kingira aimaki emoyian apa nanoto nikingira apuo dukuya ajo kesidai tenikiret kira irmaasai, kaisidai tenikireto. Ebaiki nimikining'u ajo kanenya ena kipindi kake kakijo pee kireto kira irmaasai. Etii oltung'ani lemeeta oltoilo, etii oltung'ani onyamal, Etii oltung'ani laa meeta enkoitoi naidim atolimunye enyamali enye, kake ore kira Enchipai TV nikiyautua nkaik orng'ur pee kiyau ena reto pee kimbung'a kira irmaasai nirriu enkiti toki naba niata nirriu olikae tende neyau olikae nkuti ale nikindim aataret iltung'anak laijo kulo menoto embaata. Toning'o taa nai ajo eyieu ele tasat 1.3 peelo metabaki nining'ito ajo naa enejo oshi oltung'ani embaata keitoki neeta kulie tokitin amu keetae inkera naapuo sukuul, keetae endaa naing'oru oshi ele tung'ani eton egol nemiidim taata aing'oru. Nining'ito ajo ketii imbaa kumok naagira aikaja, naagira asuj ele tasat. Neeku kagira ake aomon ajo ore itii ewueji nitii tenikitaporoyie ena story ele tasat tenitoning'o ajo ingusike tewueji pookin naba nitii nikitaporoyie ena niindim ataa kitamayiana Enkai taata mimuoi iyie, kitamayiana Enkai taata indim ataa iyata enkiti mukate ino indim ake airriwaki ele tasat pooki toki naba nindim airriu pee kindim aatosot nikitum iropiyiani e sipitali nikidumu aaya sipitali pee etumi aatabak netum atushukunye aing'uraki inkera enyenak neibung ormarei lenye. Ore inambai enyenak nindim airorie arashu nindim airriwakinye orng'oret lino naa ormosori naapishana tikitam aare ile nabo ong'uan ong'uan uni ile. Ormosori naapishana tikitam aare ile nabo ong'uan uni ile. 0722 614 436 ore ake pee irriu nikirriwaki enkarna najo Tiapokel Ole Parkire. Neaku nena nambai indim airriu pooki toki naba niata irriwaki. Tayiolo ajo ore iyiook kira Enchipai TV kakiyaki ake iyiook iyie aitayioloki oltung'ani kake mikimbung enchilingi nabo enoltung'ani. Ore ake pee irriu nelo direct esimu enye oshiake naata neng'amuni nena ropiyiani neramati nesoti peetumi aawayie sipitali. Ashe oleng ntae manoto erishata dorrop pee kitum atushukunye tenkata nemiado. Ashe oleng. Ashe oleng olaing'urani le Enchipai TV, aisilig ajo kigira airiamari esidai naa tenaang oltasat Tiepukel Ole Parkire, kipuoito naake dukuya aikilikuanishore piitum atoning'o imbaa naagira aimaa ninye nikitum orng'ur likiretie nikiyiolou amu ebaiki nitu aikata inepu enkatini enye arashu ining enkarna enye tiai wueji kake kingira ayaki iyie taata pekitum aataret nikitum ashom atudumu tena roruata aitabaiki enkae roruata. Kingira apuo dukuya. Papa kayieu naikilikuanishore ajo kakwa golikinot amaa duo tangu pelotu ena nyamali amu kelotu kinosaka naaji ajo keewuo akiti akiti omeu taa ometaa enyamali sapuk nikimbooyie tenakata. Amaa ninye peelotu ena nyamali kanya kaja kaja ngolikinot ninoto arashu kebaa mbaa niimayie? Ore enaa peyie atum ena nyamali nelotu apake aiperiperunye ena muda pookin. Ore taata peelotu anaa tenakata olapa obo oshomo enaa ilapaitin aare, atodua ngolikinot naagol oleng. Amu ore meekure apa nanu alo enkang natii sherehe enaa ende. Naa ore nena ang'itie natii Ntaleng'o ninche dii kipuoi aatumie ilchoreta. Meekure apa alo amu maidimari toonkejek. Metaa ore taata ewueji nalo naa ewueji ake nejing'ie engarri. Ore enaa tena enaa tenakata paelong paabayie sipitali naishooki bed rest olapa obo. Nemaitoki alo. Nematii sii pemaitoki ajing oltukutuk. Oltukutuk taa shida. Ore paajing maipiripiro nemaitoki aata entoki naidim. Neeku ore tenakata ore ninye ina naa engolikinoto sapuk amu teniyieu nibaiki olchore alo aomon enkiteng meekure idimari ashomo. Meekure idimari ashomo. Mpaka ake naata gharama taata engarri paabaya nyoo Piibaya ene. Neeku ime nabo. Ore sii enaa tenakata psychologically torture ore aata orkesi otii kotini otobiko ilarin otumuta nkishu amu ore orkesi emoyian naa keng'ar ake ina amu enkiteng ake imir pee inkaja. Neeku ore naa ina entoki naa natodua ajo aitanyamala oleng. Kitoki sii ore inkera, kaata inkera kutitik natii kuanzia enkilasi nabo mpaka college. Netii kajo boarding ong'uan. Naa ore ina aitoki naa entoki ina naa ore akili amu ore tenakata metii ninye akili ai ena midam duo naetuo. Entoki nashukore idia olong enaa entoki napuoyie enkae term Enkae term. nalotu. Oh, yeah. Intokitin nena nayiolo ajo naing'uraki. Naa ore naa dii edukuya enkang naa orpayian. Ee. Kesipa. Tenelau dii ninye naa endaa tenakata ninche keishir enaa ing'unying'uny. Meyiolo ninche ajo kegira aikaja? Anyamal. Naa ore enkeju naa ninye itumie pooki toki. Pooki toki. Kesipa. Amu iyiolo ajo etejo apa irmaasai ore orng'ojine mee oshi kemunyak enkeju iteneneng. Ninye iteneneng. Aiteneneng akwet. Iyiolo orng'ojine ajo second etabayie duo ening'uarie enkiti toki natong'ua. Kesipa pii. Nitanyamal entoki nabo orng'ojine naa enkoshoke. Amu ore peelo piinepu nkoitoi naatoorote nejo kaa sa dii etii ena Ena oitoi ena. kena kaa dii aim nitashe tine eeta nyoo. Naa enkeju sii tenimiata enkeju enaa nanu amu mekure aata. Kusema kweli naa inyamal. Amu tenayieu nalo sokoni tene naa kaifikiria. Neeku ore enkae nabaya toombaa nabaya uni enaa ong'uan ina siai, kaata apa nkishu. Naata nkishu nayiolo, ore 2013 kaata nkishu sidain. Naata ntare. Meekure tenakata enapa najo irmaasai ejool oltim. Etaa nyoo? Naa nche kila enkeju aibung' kila siku nabo. Amaa peelotu ena moyian ka ntare aja iyata? Kaata ntare karibu miai uni mpaka miai ong'uan. Miai ong'uan. Oo nkishu? Aata nkishu mia kumi na nne. Mia kumi na nne. Neeku neeku itodua ena siai ena moyian naewuo aitadoyio amu aewuo naa nadol nadol enikununo ang'. Neeku esiai emoyian nikitara aishu kuna kishu pookin. Ee naa tening'or doi ore sii tenakata tening'or iyie nanu naa idol ajo katii sawa toondamunot o tenkitisho o tung'anisho. Idol tenakata kuna ang'itie natasheta ajo Enkai naasheta sapukin meshet ena tenkaraki ibung'akinote iloiteruani aare orkesi wemoyian naa nche aishaka nchoo intokitin pookin naata. Naa ore nena tokitin pookin naa Enkai ake naisho naa sinanu osiligi ajo keisho nyoo Enkai. Amaa oshi imuoi enkata nimuoi kang'ae oshi nikiramat tenang ino kang'ae oshi kakwa tung'anak itum oshi iltung'anak likiponu aaret likiponu aabaiki Katum enaa enkurma kang'ae nikiyaki? Ore nena tokitin pookin naa katum amu ore duo enkolong naata enchilingi naa kaipot oltukutuk nelo aidong naata sii entomononi ai naa kelo olduka nelo aasisho ketii oshiake naaboitare aramat naa naa ore nkolong'i naning osesen naa kairrag ake endama pookin amu tenairura maitoki aning tenaton maitoki aning kibaki naloolo tenikilo naa aton mijo iyie kamuoi amu nkaraki ina siai naa naa ore ake ore ninye tenakata naning ajo keyieu nedoiki kuna nerves naa tenalo naning ake ajo kaning oshi ajo ore kuna nerves ena keju etii apaelong oldakitari aliki ajoki ketiu nyoo ketiu nejia. Ore ade enkae olong paajoki oldakitari eji bed rest for one month najoki majo taa kidimayu ina. Ore ninye olchani latookito naa keyieu naok kila lunch hour eitu aok nkolong'i uni tenkaraki atii ng'ole sokoni nematumoki atanapa ashomo atooko. Natii apa enkae olong Narok orkesi neitu aya nematumoki atooko nemanap amu tenanap ninye naa kalo aiturraa neeku mpaka ake paing'ua najo ake ore nena arin neitu aok naisho Enkai osiligi. Neeku ore te nanu naa kaomonu ake duo oltung'ani laidim atareto aret tenkaraki enyorrata. Amu. Ore oltung'ani oishira naa ninye ereti. Kesipa. Naa tenenya enkiteng irng'ojiniak tiaulo nitu igor Eh. niminkaja ilo elo naa mintoki ena aigoro. Neeku amu atii enkata naipotu ilchoreta neetuo. Naa tenaa keyieu oltung'ani oreitai tenimipik dii ninye enkiti enashe ata esapuk. Ata esapuk miata enashe. Neeku atii ajito ore entoki naisho nena torture sapuk oleng naa esiai inyi oonkera. Tenadamu airrug elukunya ai adamu najo amaa naa mamaure taadii ajo kajo amaa sa dii tenaye kainyoo sa dii kuna kera kutitik ee. Mitanyamalo, keyiolo Enkai osina lino. Mitanyamalo, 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 keyiolo Enkai osina lino. Naata 6 years to 28 years. Kainyoo naata nanu aing'orita pookin. Naa nona nkishu naishunye. Iya. Neeku ore oltung'ani lai mun lalashara lainei onkanashara oinining'ito ena TV, ore oltung'ani oigusa oltau naa aret amu airoro. Ashe oleng. Pamaa taata enikireti piitum kuna ropiyiani amu kitejo naaji kipuo aomon irmaasai amu etejo taata apa irmaasai toonkutukie enye enyanyukie irmaasai Enkai. Pii. Naa ore apa entoki natejo teneponu tenkumoi yani maana ina naa teneponu tenkumoi nias embae nayieu Enkai niasi arashu niamurisha Enkai tina kumoi enye metaasa embae nayieu Enkai niasi. Ore kipuoito airorie irmaasai peetumi kuna ropiyiani aa itejo nai kaa sipitali iyieu nilo, kaa sipitali maigil aitadamu iltung'anak ajo eimayie nai impala inonok natodua ajo kirifaaki kaa sipitali nai kirifaaki piilo. Itejo apa ishomo Empisha. Empisha enda edukuya naa ishomo najo Prime Care. Prime Care. Hospital. Nintoki alo Nairifaa lelo Empisha. Empisha. Nikintoki ilo Empisha arik Aga Khan. Aga Khan. Neeku Aga Khan tenakata kipuoi abaiki. Aga Khan tenakata alo naa tenatum eretoto anaa iltung'anak duo otuguso irng'ur nejo kaaret naa Aga Khan nalo amu ore peeton naaji paatabawua ena rishata naa kejo oshi irmaasai ore keserian kilikuai negogong. Kesipa. Ilchoreta naabaiki ore apa kunda olong'i naajokini maa mincho kiyieng'i naok irkeek naok irkeek naa kaok dii ake naikashu. Naa ore naaji paatum eretoto naa ilo aponu ajoki nchoo dii kipuo aitayu kulo soitok amu eitayuni ake. Niendelea ake. Netiu ake netiu ake anaa entoki nikaja nimimuoi tukul. Aata oltasat obo seuri loolarin ntomoni isiet laatiaka apa enkae olong ore nanu ashomo ake naayieng'i naa ilarin tikitam taata naitayuni ake lelo soitok Naendelea. Naendelea. Kake maba apa mebotor apa enaa nanu. Kake keji ore duo iltung'anak oojo kulingana na umri yangu mikidimi ataas too much operation. Naa teneesi katitin are naa kegolu alang teneesi enkata nabo. Naa ncho naa amu kejoito naa ore ena shoto mpaka nitumia computerized aadany ele soit Aadany ele soit. aimie emashini eng'ony paa kepuo aadany. Aadany. Naa ibiki ina pira iwikii iwikii ile. Ile, 6 weeks. Pee eitoki apuo aitayu. Neeku tenatum eretoto naa kalo ake Aga Khan straight mashomo aikaja aitayu kulo soitok. Wow, ashe oleng uh, kekipuo naa airorie irmaasai naa kaisilig ajo eton aa yiok ilapa ake ilapa tung'anak ake lekiata oltau loishooyo oltau likiretie iltung'anak. Kitodua tena program iltung'anak ootaretoki naa kaisilig ajo tenedol oltung'ani ena etii enetii naa keporoo ena atini ino nikirriwakini pooki toki naba enaa nikidimieki aawayie sipitali. Ore amu ayiolo ajo kintobirita paybill kipuoito dukuya kake kintumia kuna ambai inonok metaa ninye ake irriwakini angalau niton naa netoni naa ashum kamati duo nagira aton neshumi nena ropiyiani pekitumi ataretie piitum ashomo dukuya. Neeku atejo ashe oleng. Kalo kilikuai indim aishoo irmaasai arashu Enchipai TV pee kitum aikeno. Ore orkilikuai laisho ore Enchipai TV naa kashukoki enashe. Ah, ore oltung'ani otadamua nejoki naa kashukoki enashe nemeeta enaiba. Ashe. Naa ore sii enkae, ore toltau lai Enkai nayiolo enaba nyoo Enashe. enashe nashuku. Kesipa pi. Ore sii irmaasai naa kashukoki enashe ajoki ore olo aisho entoki kiti enaa esapuk nemeeta enemetii enashe. Meeta enemetii enashe. Amu tenimipik enkiti enashe nimipik esapuk. Nimipik esapuk. Naa kaisilig ajo etejo irmaasai erisio irmaasai Enkai. Kake Enkai naitobirua intokitin pookin. Kesipa. Kake tendung'et naji nyoo erisio irmaasai Enkai. Enkai. Amu ketii oshi oltung'ani ojo eji kaure Enkai ai nemaure iyie naa iyie aboitare amaa dii enaa ine eitu adol kainyoo paaure nemaure iyie olaboitare Kesipa Iya. pi, kesipa. Eming'as ayanyit ele liboitare pee ore Enkai nitobir ninye ntokitin pookin natii teshumata Kesipa iyiook pookin Eh. Nejo sii ore elatia elatia nainosa Nainosa monyit. Monyit ninye nainosa monyit. Kesipa Amu pi. Ena dii ang'arie enchorio. Naa ena ang ang'arie esura naata. Naa ore paaton esidai enaa enaata osiligi lai te jirani telatia naata tidialo ninche. Ashe oleng. Atii te aikaja kaanining'i alang kulie tung'anak. Ashe oleng kekintoki naa ekipuo yiok aapuo naa airorie irmaasai nikintoki ake ashukunye mikipalaa iyie ekitum ayakikisha ajo kietuo ake abaiki iyie mpaka naa nitum engolon nitum embaata nikitum naake atoliki sininche irmaasai vile nigira alo dukuya mpaka nikinchiunye Enkai. Atejo ashe kipuoito naake dukuya aidipaki. Olaing'urani le Nchipai TV atejo ashe tenkaraki ena rishata nikinoto toning'o naa orkilikuai lenye James Tiapokel ole Parkire tene te Suswa te Narok County kietuo naa abaiki ele marei tenkaraki emoyian ele tasat likitoning'oitie apa nikiponu abaiki nikiponu ajo peekiomonu eretoto peekitum aataret ele tasat meshomo sipitali. Atejo ashe tenkaraki Nchipai TV, atejo ashe tenkaraki elotunoto inyi nietuo abaiki iyiok. Kanyor intae oleng tenkaraki ena nietuo abaiki oltasat lai amu kemuoi. Ore oltung'ani pookin oning'ito iyiok idim atareto iyiok neret iyiok pee kiaku tenebo pikitum aing'ura kuna kera nikitum aisaidiana paatum eretoto. Atejo metamayiana ntae Enkai neponiki ntae Enkai amu kishomoita abori tenkaraki emoyian kake keret ake yiok Enkai. Natejo ashe oleng naaji Mary Parkire. Keyiolo Enkai osina lino. Toliki ninye taata. Enkai osina lino. Rorie ninye tenkomono. Enkai osina lino. Keyiolo Enkai osina lino. Enkai osina lino. Keyiolo, keyiolo. Enkai osina lino. Keyiolo, keyiolo. Enkai osina lino. Nambai enyena naa ormosori 7 22 6 1 4 3 6 0722 61 44 36. Ore ake piirriu eretoto naba enaa enindim airriu naa kiiger Tiapokel ole Parkire. Ore ake peetum nena ropiyiani niaku sinye iyie kitamayiana Enkai. Kagira ai challenge iyiok pookin ajo kakira kumok enikindim naaji irmaasai aataret ele tasat tenkiti toki naba enaa enikindim ataas. Nining'o enkatini enye, toning'o orkiyioi le kuna kera enyenak kutitik, toning'o naaji ajo etejo ore ninye orkiyioi lai tenakata nemekure aa nanu etaa nkera ainei etaa ele marei lai. Toning'o akeyie ele marei menoto sininche osiligi, meigila sininche aatum papa lenye olari obo arashu ilarin aare arashu ilarin 10 arashu ilarin 20 oishoo Enkai netum sininche eseriani nitoki sininche ashukunye apuo aikaja adol mpapa lenye easisho nelo alo atum isiaitin neyau enkurma ang enaa oshiake amu oltung'ani anyuani ele oleng. Itoning'o ajo etejo ore peelotu ajo naa sinanu piilo alo ayiolou ena moyian eeta ntare karibu 400 eeta nkishu karibu 100 otoki nidol ajo oltung'ani apa anyuani oltung'ani otonyua oleng kake eewuo naa ena moyian aitashal. Kaomon ajo maibung'a naa enira olchore lele papa amu ayiolo ajo keeta ilchoreta etabawua enkata nikintoki aibung'a nikiaku entoki nabo nikiret ele tasat meshomo dukuya. Neeku atejo ashe oleng tenkaraki nitaa tenebo iyiok tenkaraki niriamarie iyiok mpaka enkae rishata metamayiana ntae Enkai nelo alo aidimie ntae nelo alo aisho ntae omom kintoki atumo naa tenkae kata e Jumamosi naijo ena. Tadamu ajo ore ena naa Nkaik Orng'ur tiatua Enchipai TV kingira naake aapuo dukuya abaiki olosho nikiparan olosho te pooki bae. Ashe naa oleng tenteraki nikinining'o tenteraki nitaa tenebo o nanu tejoki enkarna ai Daniel Ole Makau. Ashe oleng. Mintanyamalo, mintanyamalo, keyiolo Enkai osina lino. Mintanyamalo, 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 keyiolo Enkai osina lino. Mintanyamalo.